Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí onora gumai uki mong aijja kessú Arkanor bútore solodde hálot loiyóre, ar kessú bidecór hóbor loiyóre, ar Ingila Mog bagi do military dormiyanor modé larái gorédde íbar modé Rohingya koum ókkol beca beci hóti ódde ín uddúa, ar Mog bagi, Mogor ziín niki pablik asé, ín uddúa asé, amatta Bangladecór uafe refugee ódde ínor babote kessú hoiyúm buli aca gorír. Ar yar bade zibá niki ARMP zibá asé, ar zibá niki ANDP asé, ítara dunú zon miliyóre, ar Ingila dunúa miliyóre zasé tará Rohingya koumor uore ham gorédde ínor babote yó kessú hoiyúm buli aca gorír. Foila sátot Arkanor bútore solodde hálot loiyóre ar military do Mog bagi dormiyanor modé beca beci larái ókkol ódde eçé. Ar manúic ókkol beca beci búsi do hárir modé beca beci manúic ókkol hána fina loiyóre, racon fottor no fa loiyóre, ar manúic ókkol lorasára gorí no fare, ar Ingila Mog bagi fuain ókkol 12 bosóijja, ar 12 bosóror uore loti fuain ziín niki Mog bagi ókkol terrorist asé, ítara dóri dóri loizar goiddé, ar Ingila maa bafor loiyóre taalukot goittó no der, ar Ingila tará hána fina hoçé, ar Ingila fuain hoçé, Ingila maa hoçé, baf hoçé, Ingila tuain no fadde, Ingila hálotor modé fori giyé goi manúic, ar búsi de hári ókkole beca beci ehón crime ókkol soler, ar manúic ókkol ziín asé, ín ó Bangladecór modé uafe saibólla honó mouka nái, honó rasta nái. Ar Ingila Mondur e saide ziín asé, ítara honó boitta Mondur ekula asé de hísafe tará border loiyóre asé hísafe tará Ingila farai zaigói fare de Ingila yó kessú, Monduttú dó búsi de motto kessú maincé añárar RRI TV modé report gorédde Ingila beci ferecanir sáte zahir gorédde dahá zar. Ar étalla Mog bagi military loi ar larái gorér ehón, ar tará larái goríbo, ar tará deillo buli hoiyóre zasé Rohingya koum Arkanottú fúrai zaibói goi de yíano dahá zar beca beci báiyain. Ótolla hoóidde ehón ziín niki añárattú dóijje de, átiyar dóijje de party ókkol asé, tará loiyóre miliyóre ham goróna beca beci dorhar. Ar yar bade zibá niki hókolla ham goríbo, zetará niki ham gorér, ar nizor decólla, nizor Rohingya ókkololla ham gorér de, ítará loi miliyóre añárattú táka foribó. Ar ziín niki ARMP zibá asé, ar uggúa ANDP zibá asé, ítará dunúa miliyóre ham gorédde eçé. Onorá fottí zonottú sáñt diya foribó tará loi miliyóre. Ar Ingila ehón ziín niki aikka forér, aikka Mebu hóde ziyán niki zaga asé, yíanor modé asé 14wán kemp asé, 14wán kempor modé yó Ingila racon fottor no fonor zoriya beca beci manúic ókkol mori zargói. Ar Ingila hána fina loiyóre tará beca beci dukkót asé de yíano. Kintu Mebuttú kessú maincé añárar RRI TV newsor modé kessú report gorédde Ingila yó dahá zar. Ar Ingila WFP r uddúa, ar Ingila UNHCR ore, ar Ingila IOM ore, Ingila racon fottor dibálla buli, Ingila rasta gáth kúli dibálla, Ingila kessú, Ingila kemp, 14wán kempottún, aikka for 14wán kempottún, Ingila kessú pablike, Ingila WFP r uddúa UNHCR ore, Fortify Rights ore, ar Ingila UN or hañsé, UNHCR or hañsé, IOM or hañsé dorhát gorédde yíano dahá zar. Ar onorá dekó nái, eçé sóbir modé dekí, ín eçé zasé beggún hoói diyé. Onorá bidiyó gán fúrantí foijjonto kúli sailé eçé lekár modé beggún lekí diyé. Toi ibá statement diniya leká giyé de, ANDP dua ARMP ttú leká giyé de, Ingila WFP r dua ar Ingila UNHCR ore ar IOM ore Ingila dorhát goijjé de yíano dahá zar. Ótolla hoóidde báiyain, zetará ham goríbo, ítararé añáráttu dorhar beci, ítararé beca beci support gorá foribó, ar añáráttu ítarar loi miliyóre ham gorá foribó. Ar zetará báiyain no buzódde, zetará ham goré, ítarar loi miliyóre hammán goróna añáráttu beca beci important óiye. Ar yar bade zasé, ziíne niki ham no gorér, nizor decór hóti sa, nizor decór Rohingya bái boinaindor zaga sompottilla zetará cánti no sa, ítararé añáráttu support goróna honó dorhar noó. Ítarar loi miliyóre ham gorón hoódde yían honókkan noó de hotá. Añárar dec zaibói goi, eníyo Cinar dua ar Ingila military dormiyanor modé razi robbot ói baade, ar Ingila ehón Cinar fous ókkol Arkanor bútore dibó, ar ére ziín niki Cinar business ókkol asé, iíneyo zasé tarár kobzar bútore goríbo, ar yar baade Ingila hodún fous, 4000 fous, Arkanor bútore Cinattún dibolla razi robbot óiye de Ingila yó dahá zar. Ar ítara éçe ziín niki business ókkol goijjé, Cinar ziín niki dhoóñr dhoóñr business asé, ítara iínoré Ingila sói goríbo, ar Ingila taráttu zingila zetukkúnor modé ziyán dorhari lage, yíanor modé taráre fous iíno Arkanor military ziín asé, iíne yó use goríbo buli hoiyóre, Min Aung Hlaing or torfóttun ítara Cinar Prime Minister ore Ingila mocarar sáte hoódde tún dahá zar. Ar yar babote ziín niki uggúa zibá niki Húsan Arkani asé, ar uggúa Mon Zaber asé, tará duní zone zasé íngilla ham gorédde, bála bála ham gorédde, íngilla kemottún, ar íngilla Arkanor bútottún kessú bidecór maincé, íngilla Malaysiattú yó kessú bái aindé, añáráre riport goijjé dé hongila hoilé tará íngilla ham gorér, tóile taráre ekkán mani cídanto loiyóre ar íngilla ítara uggúa lidar boni baade íngilla Arkanor modé, moidanor modé, íngilla sóro saman ar íngilla hoór íngilla giya aiyér, cíkka lagiyé goi, iínor modé kessú musáda gorá foittó, ar taráttun, ar tará íngilla zagabar zagabar ham gorédde añára dekír, tóile añáráttu taráre saport gorónnan becá bicí dorhar, ar añáráttu taráre foizon óiye, añáráttu honó lidar nolager, añáráttu bidec tákiyóre lidari goródde ítarar añárálla honó dorhari nái. Ar íngilla hoiyóre kessú bái aindé añáráre riport goijjé, íngilla zanaiyé. Ar yar babote ziín niki Bangladecór modé háliya membiyattún ziín niki Mok ókkol ar íngilla Mok bagi dormiyanot, udda militari dormiyanor modé dhoóñr dhoóñr bum ókkol félar, ar íngilla tará jet plane loi larái gorér, ar íngilla tará ehón hoódde Bangladecóre kúle, hoódde añárar jan basaibálla aigiyé goi, 35 femilir uore óibo. Yar babote Bangladecór midiya ókkole ar íngilla Bangladecór hókumote íngilla taráre sára diyé, Kutufalong ziyán niki asé, yíanor modé ainné. Tóile yíanor modé aní baade ehón zasé taráre kemp hísafe rakíbo. Ar yar babote ítararé zingila fáisala gorá foré íngilla goríyoré muúntu ekcon loibó buli íngilla hoói diyé dé íngilla Bangladecór torfóttun hoódde íngilla yó dahá zar. Ar yar babote becá bicí, ar tará hoódde Arkan Armi ar ziín niki Bangladecór midiya yusar goijjé taráttun, éçe hon tará larái gorédde. Hon tará gorédde larái. Eén hoiyér ar itará Mok ziín aiccé, Bangladecór ókkole Mok ziín aiccé, itará zuab dedde. Arkan Armi loiyóre zasé militari loi larái gorér, añárar fuain ókkol Arkan Armiye dóri dóri loi zargói, terrorist Mok bagi íne dóri dóri loi zargói, ar íngilla fuain ókkol morer, ar íngilla añárar gór duar dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol foredde yíanolla buli añárar jan basibár honó rasta nái de yíanolla buli añára yó Ruáingga zingilla aiccé, íngilla añára yó onorár decór modé jan basaibálla buli óre aiccé buli hoiyóre midiya ókkolor torfóttun íngilla Twitterot, Facebook pejor modé, ar íngilla dhoóñr dhoóñr midiya ókkolor modé zana dintun update ókkol faa zar. Ar hétolla hoóidde Ruáingga egíne duk fadde noó, sára fitibir modé ze tará ze decór modé zuddó soler, íngilla zetówa koum asé etówaye duk far. Ar íngilla ehón Arkanor bútore solodde hálot hongilla soler. Ehón manúic ókkol lorasora gorí nofarer, Mondure kúli yó becá bicí ARSA dormiyanot, udda Mok bagi dormiyanor modé háliya uggúa doromor uggúa larái soillé, ziyán niki Mangala hoó, Mangala modé yó doromor uggúa larái soillé, larái soledde éçe kessú añárar báiyain ziín niki añárar bútottun ziín niki parti uggúa uiththé, ibáre añáráttu becá bicí bugot bazai lakón sa. Ibáre añáráttu saport gorá foribó, kiyólla hoilé íba háliya ze mamlagán goijjé, ARSA Salvation Army zibá asé, íba háliya 45 minit foijjonto uggúa murár bútore larái goijjé, larái goijjé dé éçe só zon Mok bagi dóri félaiyé, ar sair zon zasé mari félaiyé dé íntun uggúa Arkanor bútottun añárar uggúa báiye añár hañsé, añár forisoi hísafe añárar hañsé riport goijjé. Ar riport goijjé dé aró macá bítarattún añára suru samano faiyí. Ar taráre añára maijjí yó, ar tará añárat uggúa fuaddúa mane kessú gáli nuóiyo, uggúa fuaddúa hóti nuó añárattún háliya zibá larái soillé íbar modé. Hóde añára aró ítarattún dhoóñr dhoóñr becá bicí suru saman ókkol ítara estemal goré dé íngilla main bum ókkol añára faiyí buli hoiyóre añárar bái íbar torfóttun íngilla zuab de dé íngilla dahá zar. Te étolla hoóidde báiyain, íngilla fura koume, íngilla ikká modé, Meibur modé, Busidongor modé, ehón hána fina loi racon bottor duk fadde, iínor modé onorá zoldittú zoldi hána gorá ókkol foóñsaiba buli, íngilla WFP ttú ar íngilla UNHCR ttún íngilla racon bottor foóñsaiba buli añárar torfóttu acá gorá zar. Becá bicí manúic ókkol ehón hái nofarí, loi nofarí, mori zargói de yíanolla buli óre UNHCR ttú IOM or hañsé dorhát goijjé dé. Iye dorhát gán mutafek onorá zeddúr faro eddúr íngilla lasa agar ókkol kúli dibálla buli óre íngilla aikká fottúr kemor 14 kemor maincé pablike íngilla WFP re aros goré dé íngilla yó dahá zar. Étolla hoóidde añárar bái zibá Húson Arkani asé, ibáye becá bicí koumor mehénnot gorér, ar ibáre saport goró, ar zibá niki ar MP asé, ar uggúa NDP asé, iínoré saport goríba buli añárar torfóttu acá gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.